ХӀокху дуьнен чохь АллахӀан тӀе болх буьллуш верг милла велахь, АллахӀ Дала массо а сингаттамах, баланах кӀелхьарвоккхур ву иза. Имам Захабичо аьлла, Абу Муслим Хавлани дийцар дуьйцучохь, Абу Муслим Хавлани, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀа шен дика динчу къонахашлахь цхьа къонах вара иза. Цхьана дийнахь цуьнан хӀусамнанас къа бала бархийра, вайгара дам чекхдаьлла, кхаллар дан хӀумма а яц аьлла. Шен хӀусамнене элира цо, даьхни дуй вайгахь аьлла. Цуьнан хӀусамнанас элира, цхьа динар ду аьлла. Абу Муслим Хавланис хьалавахьа и динар аьлла, и динар хьа а эцна, тӀоьрмиг а эцна, базар вахара иза дам эца. И базар дӀакхаьччу хенахь, цо дам эцале хьалха цхьа гӀелвелла миска, цхьа пекъар, сагӀа доьхуш волу стаг тӀевеара цуьнан. И тӀевеанчу хенахь, оцу стагана тӀаьххьара шегахь дисина долу дам эца дезаш долу и динар Абу Муслим Хавланис дӀаделира цуьнан. Цул тӀаьхьа шегахь кхин даьхни а доцуш, баьсса тӀоьрмиг бохьуш цӀа вогӀуш вара иза. И цӀа вогӀучу хенахь, некъахь цхьа дечка пхьархочун тӀе а кхаьчна, и волчуьра лахьийна, тӀоьрмиг буьззина дечкаш дохьуш цӀа веара иза. И цӀа веанчу хенахь, и тӀоьрмиг охьа а биллина, шен чохь жима дӀатевжина садоӀуш вара иза. И садоӀуш волуш, цуьнан хӀусамнана тӀееара кхаллар дохьуш. ХӀусамнене элира цо, хьуна и кхаллар мичара ду аьлла. ХӀусамнанас элира, вай, и бохург хӀун ду? Ахь деана дамех дина-кх ша кхаллар аьлла. Ойла елаш, АллахӀан тӀе болх биллина, АллахӀан дуьхьа сагӀа дӀаделлачу цо, АллахӀ Дала Абу Муслим Хавлани дечка дамне хийцинера. Вай ца боху шуна, АллахӀан тӀе болх билла дийший Ӏе, АллахӀан тӀе болх билла, цул тӀаьхьа бахьанаш леладе. Хьалха дӀабахана дикачу наха, авлияаш и деш ма-хиллара. ХӀай, АллахӀ Дала хьайна дуккха а дуьненан даьхни делларг, ма битахь хьайн лулахь, юьртахь мацаллица бала хьоьгуш гӀийла миска къен нах.